Que l'amor la desperta, aquesta cançó no sap, que l'amor la despulla. Canta, que canta, l'amor al mar. Canta, que canta, l'amor al mar. Ja s'endinsen els mariners, solen blau escumós, arrepleguen tots la xarxa, llueixen peixos d'argent. Bona pesca i cap a casa, arriben contents a port. Amunt, per cert, amunt, amunt i ja hi som. Aquesta cançó no sap que l'amor l'ha despertat. Aquesta cançó no sap que l'amor l'ha despullat. Canta, que canta, l'amor al mar. Canta, que canta, l'amor al mar. I a la taverna s'alcen cançons, peix fregit ple al porró. Avui fan l'esquei que ets a ver, tornaran demà a la mar. La dona llesteix la xarxa, llença el neix i bon sopar. Amunt, per cert, amunt, amunt i ja hi som. Bona pesca i cap a casa, arriben contents a port. Amunt, per cert, amunt, amunt i ja hi som. Amunt, per cert, amunt, amunt i ja hi som. Et par ma voix, infiniment merci. Je vais donner la parole à Raymonde, qui a quelques mots à nous dire. Madi, tu pourrais venir? Donc c'est au nom de l'association des Amis de la Mer que je vais lire ce petit mot de soutien et d'amitié. Chère Paulette, chère famille, c'est avec une profonde tristesse que nous avons appris le décès de René. Nous sommes bouleversés par cette triste nouvelle et nous sommes de tout cœur avec vous. René, tu as été présent au sein de notre association des Amis de la Mer dès le début, 1985, jusqu'en 2022. Date à laquelle tu as décidé de quitter le bureau. Tu étais déjà bien fatigué. Nous saluons tout le travail accompli pendant ces années, comme trésorier, gestionnaire des stocks, mais aussi comme auteur d'articles dans le bulletin mensuel L'Exocétus. Tu nous racontais des anecdotes de la vie bagnolinque et tu avais un tel humour. D'ailleurs, tes récits lors de nos réunions, ton rire communicatif et nos fous rires qui en découlaient résonnent encore dans la salle Novelty. Tu as été une personne extraordinaire et tu vas beaucoup nous manquer. Nous avons partagé de bons moments ensemble et nous te remercions pour tout ça. Chère Paulette, chère famille, recevez toute notre amitié et notre sympathie en ce moment douloureux.
Merci infiniment pour tous ces jolis mots pour la famille. Je vais laisser place également à Roger, qui a quelques mots également à nous dire. Mesdames, Messieurs, nous voici réunis, très nombreux, émus et recueillis, pour dire un dernier adieu à notre ami à tous, René Vial, qui s'est éteint doucement mardi, en fin de soirée, et pour entourer sa famille aujourd'hui dans la peine de notre compassion. Avec lui disparaît un homme honnête, vaillant, jovial, d'humeur toujours égale, un bagnoulin de Socarel, viscéralement attaché à son village, à la fois une personnalité et un personnage. Une personnalité, oui. Il était aimé, reconnu, apprécié et respecté de tous. On le saluait, on le sollicitait fréquemment pour un conseil ou un avis. J'en porte témoignage. Un personnage aussi. Un de ces personnages tranquilles, décontractés et bon vivants que Pagnol a magnifié dans ses films, amoureux de la galéjade et attaché au terroir, se garant avec la modus à la limite du stationnement autorisé, laissant la portière ouverte et disant à la cantonade « J'en ai pour une minute !» Mais voilà, parfois, il rencontrait une romaguère, et la minute se transformait en quart d'heure, voire davantage. Jamais vous ne l'avez entendu dire du mal de qui que ce soit, ni hausser la voix lors d'une discussion, quel qu'en soit le thème. Oui, René était un homme de consensus. Il savait mettre les gens à l'aise, il savait positiver. Avant de lui lâcher définitivement la main, qu'il nous soit permis de rappeler quelques moments forts qui ont ponctué son existence. Né à Banyuls, le 24 février 1930, école publique, jeu d'autrefois, dont on ne garde que le souvenir. Glissades et plongeons au passalis, courses effrénées dans ces ruelles séculaires. Après le certificat d'études, direction la vigne, aux côtés de son père Louis et de sa mère Marguerite, car en ce temps-là, les femmes étaient aussi associées aux travaux de la vigne. René avait une sublime adoration pour ses parents. À 20 ans, il part au régiment, en Algérie, à Tizi Ouzou, avant que ne débute la guerre d'Algérie. L'œil malicieux, il aimait compter les joyeuses équipées avec ses copains. Peu de temps après son retour, au bal, il fait la connaissance d'une jeune bagnoulenque, Paulette. Le courant passe entre ces deux êtres, et le 18 septembre 1954, les deux amoureux convolent en juste noces. Avec Paulette, ils ont formé un couple uni, heureux, fusionnel, complémentaire. Ils ont eu une belle vie, et nous comprenons et partageons le désarroi de Paulette, cette épouse exemplaire, courageuse et dévouée. En 1956, Guy, puis Valérie en 1968, viennent ensoleiller ce couple comblé. René a hérité des vignes de Pépé Louis et de Pépé Drapé du côté de Paulette. Toute sa vie, il a travaillé la vigne. Il greffait, taillait, construisait des murettes en pierre sèche avec une minutie, une perfection, symbole de qualité. Car il était aussi un murailler de renom. Combien de kilomètres de ces murettes a-t-il construit? Patiemment, il a partagé son savoir-faire avec grand nombre de jeunes gens qui ont tout appris à ses côtés. Au moment de la crise viticole, il est allé travailler à Polille comme beaucoup d'autres. Sa constance et sa longévité en tant que vigneron lui ont valu le titre envié de vigneron de l'année.
Mais en plus d'aller à la vigne, il sillonnait la baie de Banyuls à bord de son pointu à rame, le Turco, et il allait pêcher des oublades. Son fils Guy m'a expliqué qu'il utilisait un appât de sa composition. Il grattait sur les rochers une sorte de petit dépôt phosphorescent qu'il appelait le calsobre. Il le mélangeait à des têtes d'anchois pilées et à du sable, et ceci attirait le poisson. Mais il connaissait aussi les rochers à moules, à palourdes, à arapèdes. Avec un bon verre de rancio de sa cave, je ne vous dis pas. Il pêchait également le barbeau dans la rasclose du Mazaché. Dans l'arrière-pays, il savait les coins à chicoyes, à champignons et les châtaigniers produisant les plus grosses châtaignes. Mais il ne dévoilait pas tout ça, à part peut-être à son cousin Germain Gabi, avec qui il entretenait un lien étroit et complice. Car René connaissait notre terroir comme sa poche. Il savait retrouver une vieille source oubliée, blottie au cœur des broussailles, ou une baraque en pierre sèche, ensevelie sous la végétation. Monsieur Stevenazo, ici présent, pourrait en témoigner. Une promenade avec lui à travers les sentiers des vignes était un ravissement. Il savait faire partager sa curiosité, son émerveillement permanent. Il avait une mémoire étonnante, évoquant celui qui avait bâti tel puits, ou telle cassotte, ou tracé tel peu de galles. René aimait son village, ses rivages, ses paysages, ses personnages, ses traditions et son patrimoine. Il s'impliquait avec Paulette au sein de plusieurs associations. À la ZAM, il s'occupait de la cambuse, comme il disait. Au Foin de la Sardane, ils étaient interprètes dans l'inoubliable groupe de théâtre où parfois fusaient des répliques plutôt approximatives. Il était membre actif du club de la Lyonnaise aux côtés de son regretté ami Louis Weiss, avec lequel il présentait aussi des petites scénettes humoristiques. Au jeu de boules, son calme de bon aloi était indéniablement un facteur positif. Une autre association, dont il était membre fondateur, aux côtés de Monique et Bernard Saperas, trop tôt disparus, l'association Fête des Vendanges, où il incarnait un des papis vignerons émérites. À l'école, auprès des enfants, alors que Georges Fédabeille expliquait les aspects théoriques, Papy René dessinait admirablement bien au tableau les grappes, les feuilles, les ceps, les outils, et les enfants impressionnés le sollicitaient pour qu'il vienne les aider à les reproduire sur leur cahier. Il se prêtait au jeu, disponible, sensible, bienveillant. René était une force de la nature. Malgré ses 3 prothèses de genoux, il tenait bon, souvent en short et en tenue décontractée. Cher ami, nous ne t'entendrons plus réciter la poésie du Chilmen que j'aimais, ce tousseil, ce recoquille, ni le célèbre trou de balle qui a rendu jalouse la Suisse tout entière. Tu étais un conteur né, un homme de scène. Oui, avec Paulette, vous aviez du talent. Vous auriez pu faire du théâtre. Tu parlais avec tes mains, comme tout bon méridional qui se respecte. Nous ne verrons plus, sur le front de mer, ta haute silhouette reconnaissable entre mille. Nous ne pourrons plus profiter de tes réparties pleines d'humour gentil. Nous n'entendrons plus ton rire éclatant et communicatif. Mais nous garderons ces souvenirs. Tu avais un sens aigu de la famille. Tu portais une adoration pour tes enfants, petits-enfants et la petite Abel, tes trésors. Chers amis, un humaniste authentique nous quitte. Il connaissait le sens des vraies valeurs
et tant que la santé le lui a permis, il les a mises en pratique au quotidien, dans sa vie familiale, sociale, professionnelle, associative. Tu respectais tout et tous, chacun dans sa diversité, soucieux de n'offusquer personne. René, si tu entendais ce que je vais énoncer à présent, tu dirais « Roger Pastan, exagères. Pourtant, j'ose. René, par ta façon d'être, tu étais un seigneur, au sens respectueux et affectif du terme. Tu laisses dans l'histoire de notre village une empreinte indélébile. Paulette, qui perd l'époux avec lequel elle a partagé 70 ans de son existence, à l'ensemble de cette grande et belle famille que ce deuil afflige, nous disons que nous comprenons et nous partageons la peine. Mais, connaissant René, je suis persuadé qu'il vous dirait « Courage, continuez à creuser bien droit le sillon de la vie, l'avenir vous appartient. » M'adressant plus particulièrement à Guy, Valérie, Guillaume et François, Nicolas et Abel, vous savez que lorsqu'un père, un grand-père nous quitte, les lois de l'hérédité font circuler une partie de son âme à travers la suite des générations. Il reste donc en vous un peu de René qui nous quitte aujourd'hui. C'est assurément une forme d'immortalité. René, tout va nous est là et même au-delà, pour te dire encore une fois qu'on ne t'oubliera pas. Adieu, amic René. Ets fill d'un país de llum i de sol. Avui te'n vas pels camins de l'eternitat, deixant aquí, a l'abric de muntanyes, un poble estimat, envoltat de vinyes verdes que davallen cap al mar i obert vers l'horitzó. Aquest poble, entre barques i tramuntana, és el teu. Els somnis i els records no volen morir. De tu guardarem, doncs, al fons del cor, per sempre més, un dolç record. Que el dolç murmuri del mar i el so lleuger de la música catalana bressolin el teu son etern. Descansa en pau en terra bagnolenca. Adieu, ami René, tu es fils d'un pays de lumière et de soleil. Aujourd'hui, tu es un village adoré, entouré de vignes vertes qui dégringolent jusqu'à la mer et ouvert vers l'horizon. Ce village, entre les barques à la tramontane, c'est le tien. Les rêves et les records et les souvenirs ne veulent pas mourir. Nous garderons donc de toi au fond du cœur, pour toujours, un doux souvenir. Que le doux murmure de la mer et le son léger de la musique catalane bercent ton sommeil éternel. Repose en paix en terre bagnolenque. Descansa en pau, amic. Et tous réunis, mesdames et messieurs, je vous propose de dédier à René une salve d'applaudissements. Oui, il y avait votre papa. Merci. Maman m'a dit que je ne peux pas y aller. Je suis inquiète. Ah oui. Merci.